yakarwi Tipra Motha joining khainai rokno chwng lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainai rokno chwng kha kaham bai lamsogo. Bubagra ki. Podo tai ani family rok bo tongo thungno, tak ani buphayung bo tongo bwskango, tak ani bupra rok masa chwng BJP no jaga swnai hinwi Tripura Motha no hamjagwi dophani wngwi chwng yang omo thangkha, phaikha aswkno. Belai khe hambai, tini belai khe khatungkha. Tini chwng Uttor Bormura ni, Uttor Bormura VC ni Twi Baglai kami o kaisa chikon tei panda songsa laikha. A jaga o BJP yakarwi char family 18 voter chini Maharaja ni nahormung, wansukmung, Tipra Motha ni choba no teibo rak rwnani bagwi borok chini Tipra Motha party ni family o joining khai phaikha, borok no belai belai khe hambai yapharo chini party o phaimani bagwi. Chwng omono sai mano chini party, Tipra Motha party, chini Tiprasa ni odhikar ni bagwi je fight khai tongmani no borok twlwk twlwk chini Tiprasa ni samung tangmani no nugwi kubun ni party phainai rok yakarwi twlwk twlwk phai tongo, omo ni proman tini chwng oro jaga nukha. Tani hinkhe borok phaimani bagwi chini choba teibo bwskango kwrak wngphinai. Chwng chini Tiprasa ni rights ni bagwi je choba khai tongmani, chini bubagra choba khai tongmani teibo phainai salo kwrak wngphinai, omo ni proman tini Twi Baglai kami o chwng chikon tei panda ni bisingtwi phano borok 18 voter, char family BJP yakarwi phaimani omo proman. Hinkhe borokno belai belai khe hambai yapharo.